Hello rezami mugira umunsi mwiza ne vyize fanye naho muherereye reka ndagushimire wowe wamaze kuri subscribe cyangwa sabone kuri page yacu ndagusaba yuko ufine kugakengera kugira ikiganiro kigiye kuzuza kubona direct bikoroheye cyane reka ndagusaba utere ko ikuru kanyarutsa kugira ibiganiro byacu bizoze biragucika reka kandi ndagushimire cyane ukora partager ku zindi mbuga nka WhatsApp na Facebook ndagushimire kandi ukora j'aime cyangwa like kajya kantu ntakovuga kabisa uruteye intege kandi ukoretse yuko tuba turi kumwe cyane ndabahe ikaze kuri Intare web TV rero turabire hamwe amakuru nkino yavuze bimenyesha amakuru bitandukanye hirya no hino ku isi ntucikwe ndakwingiza ikiganiro kirabe kandi unezerwe cyane reka amakuru yacu uyu munsi tuhere mu gihugu ca Espagne ukimenyesha amakuru mu Deportivo kitubwira kiti umwaka mubi kuri FC Barcelona kikaba cyagarutse kuri game ya FC Barcelona renganije mu gwa ibare gitsindo kimwe mu kindi mu vyukuri kitubwira kiti uyu mwaka wa 2020 ni umwaka mubi kuri FC Barcelona ati bawutanguye nabi banganya na Espanyol bitsindo biri mu bindi batsindwa mu bitsindo vyinshi incuro nyinshi bawurangiza atari kombe batwaye banawurangije banganje na ibare gitsindo kimwe mu kindi ati ni ngurane kuri FC Barcelona ikamenyesha amakuru sport ci Catalonia naco kitubwira kiti ukundi kubabara kuri FC Barcelona ati banganje na ibare muhira baciye bakwiza amanota 9 bamaze gutakaza bari ku kibuga cyabo Camp Nou ati bice biba complique gukurikira ikombe ca La Liga cy'uyu mwaka ati Griezmann yongeye kwigenza nabi cyane ati Bright watehuje penalty mugihe Araujo yatanze impano mu vyukuri ku gitsindo ca ibare ati na Coutinho yavuye mu vyukuri mu kibuga avunitse ikamenyesha ko kibakindubwira yuko Zinedine Zidane yagarukanye Modric na Hazard mu kibuga mu rukino baza gutana mu mitwe n'umugwa Aryoshe umusayi n'iminota 15 mu kitubwira yuko Leo Messi yamaze kugaruka i Barcelona kandi twibutse yuko ari no mu kibuga mu vyukuri marorero rukino mugwi wari muranganya no mu gwa ibare mu vyukuri ibitsindo kimwe mu kindi ikimyesha amakuru makajo kitubwira kiti ubuzima butagira Messi nukuba bumeze ati Barcelona nawe gutsindira muhira ibare ati ndoto zo gukira Liga y'umwaka zigenda zirahera ati Bright White yahuje penalty ati Griezmann mu vyukuri yongeye gusubirizwa mu rukino nyuma yo kwigeza nabi cyane ati ibare mu vyukuri rose nota ryawo rya mbere ikampu no mu mateka kaba kitubwira yuko rero ati Madrid naiza ko imira kino gwayo gwa mbere mu vyukuri kumwe na Diego Costa aiza ko imira tena na Granada mu mitwe uyu munsi 2:15 mwe kinatubwira yuko Asensio Hazard na Vinicius mu vyukuri aza ko barimo baragwana mu vyukuri kugino k'uyu munsi bari bayuko bomera neza cyane bakaja muri mudu ikimyesha makuru AS cyo cyagarutse kabisa kuri interview cyakoranye na Sergio Reguilon mukinyi wa Tottenham kaba cyakarose izo yo kunganya kwa FC Barcelona kaba cyagarutse mu vyukuri iyo interview ya Sergio Reguilon ore yarimo aravuga yuko abamenyereza ba mbere beza kuriwe kwisi ari Jose Mourinho na Luis Enrique amenyereza mu gusohoka igihugu wa Espagne akaba ari Sergio Reguilon yavuze ati abantu bamenyereza ba mbere beza kuri jewe akaba yanavuze yuko kuva avuye muri Real Madrid batarigera bongera kuvugana na Zinedine Zidane yavuze yuko bitanatangaje ko batangiye kuza baravugana kandi yavuze yuko Real Madrid yamuhaye ibintu vyose mu vyukuri yakeneye mu buzima avuga ati kuhasubira ni ibintu vyumvikana ati ni ibintu nanje ndota kuzokora akaba kandi yanavuze yuko kuriwe atabona Sergio Ramos ava muri Real Madrid ahubwo abona yuko azohasazira ikimenyesha mu gucagarutse no kwiyo match ya Barcelona kitubira kiti Messi mu vyukuri yababaye ngira mwayibonye ngere ya match irangiye kujya kunanya yagize umuntu avuga ati ibintu nibibi cyane kabone kinatubwira yuko Dembele yagarutse sindi gitsindo mu gihe Hazard yamaze kugaruka muri squad ya Real Madrid aza guhabwa iminota yo gukina mu gihe Atletico Madrid za kubirimo arareba ukuntu yo kwifana mu vyukuri imbere ya Getafe Demila mu gihugu cy'Ubwongereza yagaruka kuri match ya United yamira tsinde mu gwa Wolverhampton igitsindo kimwe mu busi gitsindo cha Rashford mu nota ya nyuma kitubwira kiti ishoti rya Rashford mu nota ya nyuma rihaye United amanota 3 ikirushwa na Liverpool amanota 2 yonyene icihisimbira mu kibanza ca kabiri akitubwira yuko Rakazeti na Saka bafashije Arsenal kwigeza neza itsinda Brighton igitsindo kimwe mu busa Arsenal naibo bananya kwigeza neza cije mu kibanza ca 13 akitubwira rero yuko hariho ewana record za positive kabisa za COVID-19 muri championnat y'Ubwongereza ku buryo rero football yarimiro bivuga ko ishobora guhagarikwa
inkino zigahagaramwo gatoya bakareba yuko ico kibazo bagikemura. Kimenyesha makuru Express nico kibivuga neza kitubwira kiti ikirori gitirezo kubandanya ataremwe arabama ka menshi ya COVID-19 mu Bwongereza atariko Premier League nta mugambi ifise wo guhagarika irushanwa ati kirori gitirezo kubandanya. Daily Telegraph yagarutse nayo kwiyo makao kabisa ya COVID irimo iratera Premier League bavuga ati season ishobora guhagarikwa kubera kao za COVID-19 atariko Premier League ntiri mu mugambi yo kuyihagarika irimo yitegura yuko ikirori gitezo kubandanya inkino zikabandanya ziba. The Times nayo irabivuga ivuga ati irimo biravugwa yuko irimo birahamagagwa yuko season yomera nk'iyihagazwe gato COVID bakabanza bagakemura ibibazo vyayo. Mukamyere guys yuko COVID-19 haje ubundi bwoko atari burya bwahahora akaba ari nayo mpamvu avuga ati vyari kuba vyiza sezo ihagaritswe bakabanza bakitegura ukuntu bagwanya iyo COVID jasheruka kuvuka. Akaba ari bavuga ati Premier League ariko ntirimira vyibaza ntirimira vyiyumvira ishaka yuko ihiganwa ribandanya rikinwa muri Premier League mu vyunuko ibimenyesha makuru by'ingambwe cyo Bwongereza vyagiye birabigarukako. Mgihugu c'ubutalana Total Sport yagarutse kuri za transfer zo mu gwa Juventus tubwira ati Paul Pogba na Lorente namwe mu bakinyi Juventus bandanya gukurikiranira hafi. Akimenyesha makuru kinatubwira yuko wahoze ari umumenyereza wa Juventus Fabio Capello we yavuze ati sinofa ntanze Paulo Dybala kuri Paul Pogba ati umukinyi wonyene notanga kuri Paul Dybala vyo bahari Keni. Akaba yagarutse ku majambo yaramaze imisi avugwa yuko Juventus ishobora gutanga Paul Dybala bakayiha Paul Pogba. Akaba ari umumenyereza wa Juventus Fabio Capello yavuze ati sinofa ntanze Dybala ngo ampe Pogba ati umukinyi wonyene notangira Dybala yo bahari Keni umusatirizi wa Tottenham Hotspur. Tumeze nk'abaca mu gihugu ca Tanzania duhereye mu kimenyesha makuru Daily News Sport kaba kitubwira yuko abakinyi babiri ba Yanga bari doubtful kuri game bafitanye n'umugore wa Tanzania Prisons ku munsi w'ejo isaha 10 z'umuhingamo kabisa. Batubwira bati hari abakinyi babiri ba Yanga bashobora kudakina iyo game uko umumenyereza wayo Cedric Kazi yabivuze. Korege batubwira yuko mwabo bakinyi harimo Saido Ntibazonkiza hamwe na Yakuba. Kare batubwira yuko Saido Ntibazonkiza na Yakuba bose bagize tubazo tw'imvune muri game ya EF heruka gukina mu gihe rero bashobora gusiba game bafitanye no mu gwa Tanzania Prisons ku munsi w'ejo. Akwale Cedric Kazi yavuze ati abakinyi bose bameze neza ijana kujina baragize akabazo tubazo tw'imvune mu rondero kina gwa EFFC ati bashobora kudakina urukino gwa Tanzania Prisons ku munsi w'ejo isaha 10 urukino zobera kuri Nelson Mandela Stadium. Akaba Cedric Kazi yavuze ati kugira tumenye ko bazagukina tuza kubirabira ku myimenyerezo y'uno munsi. Akaba rero kimenyesha makuru Sport cyo kitubwira kiti Tanzania Prisons yitegura gukuraho record ya Yanga yo kumara inkino zishika 16 idatsindwa muri Tanzania. Akaba ari game ikomeye kwa rukino toroshe mu vyukuri bavuga ati nimwe mu nkino zirindiranyugisha mu gihugu ca Tanzania hagati ya Tanzania Prisons na Yanga. Umugwi wa Tanzania Prisons ntumve nkuko nibaza nguroroshe nimugwi kabisa ukomeye bavuga ati azoba ari game yo ikomeye cyane ati ko wale Yanga idafise abakinyi babo babiri ikagira Imana n'ivyayigora igasanga ntabifise ishobora kabisa kugira ikibazo. Abafana ba Yanga bafise ubwoba bavuga ati twoburaho bakinyi twoba tugoye kuri Tanzania Prisons ati byo tubana ingorane kabisa. Kwa tuzorindira ku munsi w'ejo kuraba yuko bazoperforminga mwiyo game iteganije isaha 10 z'umuhingamo ku Nelson Mandela Stadium mwihigano y'icyo cyambere mu gihugu ca Tanzania Vodacom Premier League. Leza minduka kwanje tukati makuru y'inkino yiriwe aravugwa kabisa ku mugano wa Buraya nuko rero umukino wa Giruhuze Tottenham na Fulham heje na bakuba bani duguhagarikwa utaza kuba kubera ibintu vya COVID mu vyukuri vyateye mwiyo migwi. Akaba rero abakinyi bayeshi banduye ico kiza. Akaba rero urwo rukino rweje guhagarikwa mu yandi makuru. Akaba Premier League yifata ingingo yuko bijye ibintu byamaze imisi haza abafana bake muri stade babihagaritse burundu na mafana nomwe hazosubira kuza kuri stade kubera iyo COVID-19 bwoko bushasha bwateye. Kwa mayandi makuru ariko Philippe Coutinho nyuma yo kugira imvune ku rukino rwo ku munsi w'ejo agiye kumara hanze amezi 4 adakina. Wamva yuko ari kibazo kuri FC Barcelona
mu gihe mu yandi makuru ari uko rero Manchester United mu vy'ukuri ngo ifise rekord yo gutsinda ibitsindo minota ya nyuma. Akore mwe yisezo muri Premier League bamaze kuronka amanota 8 bayakesha gutsinda igitsindo guhera ku minota 85 kuduga. Imaze kubahesha amanota ashika ku 8. Iyo baje tsinze ivyo bitsindo kabisa Man U eba yicaye mu kibanza ca 11 ariko umva yuko igitsindo by'iminota ya nyuma mu vy'ukuri bibafasha cyane bategerezwa gukora gushika match irangiye. Akaba kandi mu yandi makuru ari Romelu Lukaku yari yakoranye Ikiganiro n'ikimenyesha makuru Football aho yamaravuga yuko ari umwe basatirizi ba mbere ku isi mu uyu mwaka, avuga ati singiye gutondekesha batanu ba mbere atari kiconzi cyo nuko ndi muri batanu. Akaba mu yandi makuru ari Erling Haaland mu ndwi heze rero maravuga nawe bamyugariro batatu ba mbere beza ku isi kuri we muri iki gihe, bari maravuga ko Sergio Ramos ari we wa mbere mu gihe Virgil van Dijk amukurikira hamwe na Kalidou Koulibaly wa Napoli. Kwa kandi mu yandi makuru ari kimenyesha kuri The Guardian cyane kiratondesha abakinyi ba mbere ku isi muri uyu mwaka, aho cyatubwiye yuko wa mbere ari Robert Lewandowski, Leo Messi akamukurikira, Cristiano Ronaldo akaba wa gatatu, mu gihe Kevin De Bruyne ari wa kane, mu gihe Saido Ntibazonkiza wa gatanu nko kimenyesha makuru coco kibibona. Kandi mu yandi makuru tugiye mu makuru ya transfer yo baravuga ko ngo Arsenal yifuza Isco ku ntese mu kwezi kwa mbere, akaba ariyo priority yabo ya mbere mu kwezi kwa mbere. Baje ba Oware bose babahezi bavuga ati Isco niwe mukinyi wa mbere dukeneye mu kwezi kwa mbere, akaba bazo facing a competition na Sevilla na Remira mwifuza. Mu gihe mu yandi makuru ngo ari Ronald Koeman acifuza gukina demu muri FC Barcelona, ariko hakaba amakuru avuga yuko abantu begereye gukina demu bamenyesheje yuko umukinyi yifuza kuguma muri Liverpool. Mu yandi makuru akaba Manchester City ngo gifite icyizere cyo kuzoronka Leo Messi, naho akavuga yuko ngo afite indoto zo gukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ati Manchester City ikizoguma imusinyisha mu vy'ukuri mu mwaka uza. Mu yandi makuru ngo ni Pochettino yifuza kuzuza n'abakinyi batari bake ba Tottenham muri Paris Saint-Germain, mugazo amaze kutangazwa mu mumenyereza wa Paris Saint-Germain mu buryo buri officiel. Abakandi muri abo bakinyi harimo abakinyi nka Dele Alli na Hugo Lloris n'abandi kabisa batandukanye. Kandi mu yandi makuru ari Wolverhampton yifuza gusinyisha Diego Costa yari atandukanye na Atletico Madrid. Mu yandi makuru Liverpool yamaze kwikura muri battle yo gusinyisha mu yugaro wa Inter Milan Skriniar, nyuma yaho Inter dominishizeho 54 million y'amapaundi kuri uwo myugariro kabisa muri Slovakia. Mu yandi makuru gazi yiriwe aravugwa canke mu nkuru ziriwe ziratemera ku mbuga ngurukana bumenyi uyu munsi, n'aba bakinyi bazorangiza amasezerano mu migwi yabo mu mwaka uza mu kwa gatandatu. Abakinyi bose tugira dusome nta numwe azoba afise umugwi, umuguzi wawe wemerewe kumutorera ubusazi yemerewe kuja mu ashaka igahe bishakiye. Akaba ari abakinyi bakurikirana abanyarimwe amazina akomeye cyane, akaba ari Leo Messi, Sergio Aguero, Mesut Ozil, Sergio Ramos, David Alaba, Memphis Depay, Gini Wijnaldum, Alkidius Milik wa Napoli, Angel Di Maria, Julian Drexler wa Paris Saint-Germain, Olivier Giroud, Jesse Lingard, Johnny Evans wa Manchester myugariro wa Muramuzi, Henrik Mkhitaryan wa AS Roma, Hakani Kalinogurumu Petaguruka we wa Semira, amanje Jerome Boateng wa Bayern Munich. Akaba abakinyi bose guhera mu kwezi kwa gatandatu 2020 atanu mwazo bafise umugwi bazo bemerewe kuja mu mugwi bashaka. Urabona yuko mugwi yameniya harimo umugukwiye kabisa ushobora guforma mugwi wuzuye ugiye kwiturira abakinyi bose for free. Gusa biba bitanoroshe kabisa kubona bafise igindi migwi baba barapanze kuca basinyira. Rezami mugwi umunsi mwiza n'ibihe vyiza, munagira n'umwaka mwiza wa 2024 tugiye kwinjiramwo. Imana ibahe umugisha ibahezagire, murakoze.